Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu videoyu hemen Hong Kong videosundan sonra çekmeye başladım. Bu videoda da size çok güncel bir olaydan bahsedeceğim. Yani yine nerede ne oluyor videosu olacak bu. Ve bu video bu defa çok yakın bir yerden bahsedilecek bu videonun içerisinde. O da Türkiye'den ve ormanların yangınından bahsedilecek. Yani çok şaşırdığım bir durumun içerisindeyiz şu an. Yani bu yaz bu kadar fazla yangın çıkması eminim hepinizin kafasını kurcalıyordur. Ve benim aklıma da bazı olayları getiriyor açıkçası. Bazı şüpheleri doğuruyor bu yangın olayları benim kafamda. Birinci şüpheden hemen size bahsedeyim. O da şu. Artık yeni yeni oluşan bazı fikirler var. O fikirler ise yeni bir terör metodu, yeni bir askeri operasyon metodu olarak, yani ülkeye farklı bir zarar verme metodu olarak ormanların bilinçli olarak yakıldığı ile ilgili bazı söylemler var. Ve bu söylemler de hiç haksız temele dayanmıyor açıkçası. Yani burada şöyle bir durum da var tabii ki. Hani rant amaçlı o bölgelerin işte çeşitli şekillerde kullanıma açılabilmesi için bilerek yakıldığından falan bahsediliyor. Hani onunla ilgili de bazı şüpheler var açıkçası. Hiç şüphesiz kimse kendini kandırmaması lazım bu konuda. Şimdi onun temeli şöyle bir yasaya dayanıyor. Belediyenin iç tüzüğüne göre, yani belediyelerin tüzüğüne göre bir yerde sit alanları veya ormanlık alanlar yanmışsa, kullanılamaz bir hal almışsa eğer, onlar imara açılabiliyor. Ama bunlar biraz daha belediyeler üzerinden yapılıyor ki İzmir Belediyesi falan mesela bu konuyla ilgili oranın imara açılmayacağından falan bahsetti ki bu güzel bir şey. Tekrar oranın fidanlar falan ekilerek yeniden yeşillendirilmesi gerekiyor. Şimdi işin sabotaj ve terör faaliyeti meselesine gelelim. Buradaki en büyük şüphe aslında Türkiye'den başlamıyor. Şöyle bir olaya bazı uzmanlar denk geliyor ve bu haberler ilk defa Amerikan medyasında tartışılmaya başlanıyor. Trump veya ondan önceki yönetimler, Obama gibi yönetimler falan İran'a karşı her bir büyük sataşma ve tehdit başlattığı zaman Amerika'nın bir yerinde, özellikle Kaliforniya bölgesinde sürekli orman yangınlarından falan bahsedilmeye başlanıyor. Mesela örnek veriyorum, işte Amerika'nın nükleer kuvvetler anlaşmasından geri çekildiğini ve bunun üzerinden İran'ın da nükleer kuvvet, işte nükleer bir bomba geliştirmesinden falan bahsettiği, bununla ilgili onu tehdit ettiği zamanlardan hemen sonra Amerikan tarihinin en büyük ikinci yangını Kaliforniya'da başlıyor. Ve bu yangını takip edip araştıranlar yangının bilinçli olarak çıkartıldığı sonucuna varıyorlar. Ama bunun işte hangi kaynaklar üzerinden kimin finanse ettiğini falan bulamıyorlar ki en büyük şüpheli olarak da İran çıkıyor ortaya. Çünkü mesela her tehditten sonra, her İran tehdidinden sonra Amerika'nın bir yeri yanıyor. Yani bu da bilinçli olarak bir şeymiş gibi gözüküyor. Türkiye'de de bundan bahsedebiliriz. Çünkü mesela Türkiye'de de şöyle bir iddia var. İşin rant kısmını bir tarafa koyuyorum. Bu aslında bütün bir dünyanın gerçeği. Ormanların bilinçli olarak yakılması ki şu dönemde Brezilya'da da Amazon ormanları yanmaya başlamış. Geçen seneki orana göre %83 Amazon'daki yangınlar da artmış. Üstelik devlet başkanı da herhalde biraz deli olduğundan dolayı sivil toplum kuruluşlarının, hani çevreci kuruluşların bilerek ormanları yaktığından falan bahsediyor ki burası saçmalık gibi bir şey yani. Ee, Ondan sonra Türkiye özeline tekrar geri gelelim. Türkiye'de belli dönemlerde özellikle Ege ve Akdeniz hattındaki yangınların Yunanistan tarafından finanse edildiği ile ilgili bazı şeyler, spekülasyon haberler ortaya çıkmaya başladı. Tabii bunun ne kadar spekülasyon, ne kadar gerçeğe dayalı olduğunu pek emin olamıyoruz. Sadece maddi bağlantılar üzerinden Türkiye bir çıkarım yapıyor bunun Yunanistan tarafından çıkarılabilmiş olacağına dair. Çünkü turizm bakımından şu an Türkiye'nin en büyük rakibi Yunanistan. Akdeniz'de belli havza, aynı havzanın içerisinde bulunuyoruz. Ege Denizi'nde de daha doğrusu. Ve burada gelecek olan turistlerin kafasında çok büyük işte iki tane ikilem oluşuyor. Yunanistan'a mı gidelim, Türkiye'ye mi gidelim? Çünkü Yunanistan'ın da Ege üzerinde çok güzel mekanları var ama para birimi euro. Türkiye'nin de çok güzel mekanları var ama işte para birimi Türk lirası olduğu için ve Türk lirası diğer para birimlerinden dönüştürüldüğü zaman daha fazla değer kazandığı için, yani mesela euro ile adam geliyor bir dönüştürüyor 6,5 lira oluyor. Öyle bir değer kur farkı olduğu için Türkiye biraz daha talep ediliyor. Yunanistan'ın da bunun üzerinden Türkiye'nin bu güzel doğal yerlerini bilinçli olarak yaktırdığı, kendisi yakmasa bile yakan grupları maddi olarak finanse ettiği söyleniyor. Ki mesela ben geçen Bodrum'daydım. Bir ay öncesine kadar falan, belki 1,5 ay öncesine kadar Bodrum'daydım ve orada çok büyük bir yangın başladı. Neredeyse yangın yerleşim yerlerine kadar yanaştı ve sonradan ortaya çıktı ki
işte kendine ne diyen, halk savunma güçleri mi ne, öyle tuhaf bir isim veren bir örgüt orayı bilinçli olarak yaktığını ve o yangın olayını, yangın eylemini üstlendiğini falan duyurmuştu. İşte burada bilene bu yangınların, şu son dönemdeki nereden baksan 40 tane falan yangın oldu herhalde, birileri tarafından, bazı gruplar tarafından bir terör saldırısı olarak, bilinçli olarak yakıldığı fikri ortaya çıkıyor. Buna karşı nasıl mücadele edilir, o konuda pek bir şey söyleyemeyeceğim. Artık bunu da istihbarat birimleri kendisi düşünsün, ama böyle bir teori ortada var yani. Bununla ilgili mesela bundan başka şöyle bir olayla karşılaşıldı. Yanlış hatırlamıyorsam İzmir'in belli bir bölgesindeydi. Orada mesela karşı ateş taktiğiyle ateşin belli bir yere gelmesine engel olmaya çalışan bir yetkili halk tarafından linç edilmek istendi. İşte burada birazcık, yani orada aslında halkı da haklı buluyorum. Onlar da anlayış göstermek gerekiyor, çünkü yanı başlarında çok büyük yangınlar oluyor ve bunlar işte birileri tarafından bilinçli yapıldığı açık bir şekilde ortada olan yangınlar ve bir yetkili bir yerde yeni bir ateş başlatıyorsa o da halk için büyük bir şüphe uyandırır tabii ki. Ama bununla ilgili de şöyle bir bilgilendirme yapmamız gerekiyor. Karşı ateş taktiği yangınlarda çok büyük inisiyatif alarak ve o kişinin tamamen kendisinin inisiyatifini, bütün sorumluluğu kendi üzerine alarak yaktığı, yani yaptığı bir taktiktir. Taktik şöyle: eğer bir yerdeki yangın çok büyük seviyelere ulaşmışsa ve oradaki yangın söndürme birimleri, itfaiyeler onların yerleşim yerlerine geleceğine engel olamayacaksa, bir taktik olarak o bölgenin, yani yangının ilerlediği yönün, o kısmın tekrar yangın yetişmeden o rüzgar sirkülasyonuyla yangın oraya yerleşip yerleşim bölgelerine kendini atmadan önce bilinçli olarak yakılıp oralarda yangının önünde yanacak bir şeyin kalmaması sağlanması gerekiyor. Çünkü yangın mesela şöyle ilerliyor düz bir şekilde. Sen onun önündeki araziyi kendin kazıp, belli bir alanı kazıp oradaki yanacak maddeyi önceden inisiyatif alarak, tabii bu çünkü çok riskli bir şey, önceden yakarak yangının ilerleyiş yönünde yanacak hiçbir maddeyi bırakmaman gerekiyor ki o yangın önünde açık bir alan bulup yerleşim yerlerine ulaşamaz. Böyle bir taktikten hemen size bahsetmem gerekiyor yani, çünkü bu aslında orada yetkilinin yaptığı şey çok büyük bir sorumluluk gerektiriyor ve bu sorumluluk yükü de zaten adamın omuzlarındaymış ki halka karşı da kendini savunması gerekti. Halk bunun sonradan farkına vardı, sonradan bunu öğrendi. Zaten yetkiliden falan işte o kişiler özür dilediler, işte onların da endişesini anlamak gerek, ama yetkilinin de aldığı bu sorumluluğu yani anlamak gerek. Halkımız bu konuda biraz bilinçsiz olduğu için ve biraz da haklı nedenlere dayanan şeyler olduğu için böyle bir tepki vermiş olabilirler. İşte o konuyla da ilgili sizi bilgilendirmek isterim. Burada şöyle bir olay da dönüyor. Yani bu da aslında bizim acı tablomuz olduğunu söyleyebilirim. İşte uçaklar niye uçmuyor? Yangın söndürme uçakları niye uçmuyor falan filan gibi haberler var. Ormancılık Bakanı Türk Hava Kurumu'na atıyor suçu. Türk Hava Kurumu diyor ki biz onlardan emir bekliyoruz, bize emir vermiyorlar. Sonra işte Ormancılık ve Kültür Bakanımız farklı bir şeyler söylüyor falan. Yani burada çok basit bir şey söyleyeceğim ya. Uçaklar uçmuyor mu? Tamam, olabilir. Arızası olabilir. Kardeşim yap. Hani yapın, bu arızanın yapılması lazım. Kim yapacak bu arızayı? Türk Hava Kurumu. Tamam, Türk Hava Kurumu nereden hareket ediyor? Mecburen Ormancılık Bakanı'yla, Orman Bakanı'yla beraber hareket ediyor. Peki sen bunu yapmayacaksan, Türk Hava Kurumu diyor ki bize de yeterli maddi şey verilmiyor. O yapmayacaksa lan kim yapacak? Yani kim yapacak? Umarım bu polemikleri bir an önce aşıp bunlara bir çözüm buluruz. Yani ülkemizin ciğerleri yanarken, alev alev oksijen depolarımız yanarken biz böyle tartışmalarla uğraşmaktan artık vazgeçeriz. Neyse arkadaşlar, bu video biraz gerginlik dozu fazla bir video gibi oldu. Bu sefer de böyle olsun. Sonraki video, gerçi bir önceki videoda da aynısını söyledim ama bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Çünkü orman yangınları bu ülkenin şu an için en azından gündemin birinci maddelerinden biri. Onunla ilgili de bir bilgilendirme yapmam gerekiyordu. Sonraki video Keşmir bölgesiyle ilgili olacak. O bölgeyle ilgili sizi bilgilendirmek isteyeceğim. Hani bilgilendirmeye çalışacağım. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Karşı ateş taktiği, ormanların terör faaliyeti olarak bilerek yakıldığı ve işte son dönemin spekülasyon haberleriyle ilgili bazı bilgilere ulaşmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.